Canɛ tuɔk a. Text. Hello. Tuɔk, tuɔk. Wa malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär Nuɔri diaal. Kä malɛ kɛ thiaŋ gua̱thnikun te yɛn thi̱n, kä malɛ kɛ runwaŋ gua̱thni te yɛn diaal thi̱n. Ci nɛ luny jɔk kɛ jɛn cäŋ walɛ mɛ kä Naath community kä Israel. Kä sound bita Skype. Mi ci nɛ, mi nɛ wä kä live ci jɔwdɛ cɛ la jɔwjɛ. Kan ci nɛ tekɛ problem mi tɔt thi̱n. Ɛn walɛ ci nɛ kulɛ rialikä. Ɛn tämɛ ci nɛ luny jɔk, bi nɛ ta̱a̱da in la lɛ nɛ jɛ bi nɛ bi rialikä. Ɛn tämɛ ta̱a̱ jal da̱ŋ rɛw, ta̱a̱ kɛ Ta̱a̱ Dɔr, ta̱a̱ kɛ John Maliny. German, welcome. Hello. Liɛŋ ɛlɔ̱ŋ, liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Gua, kɔn ŋuɛni, nin te wä, yani tanɛ kɛ 2 weeks ɛn tämɛ kanɛ ben kä live, ɛ jɛn wä tanɛ, ɛn walɛ ca ku rialikä cɛ gua, lar, däman nanɛ Ta̱a̱ Dɔr tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ lät ɛ bum ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ jɔm ɔ bɛ loc jɔk, tämɛ cɛ loc jɔk ɛn walɛ mɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth ji̱ dhi̱i̱r kɛ hekman tekɛ ji̱. Bi te diaal tin go̱o̱r nɛ ba kɛ rialikä, bi kɛ rialikä gan ma. Ɛn tämɛ, muɔc dämandan nɛ John Maliny, bi muc kɛ fursa tɔɔdɛ mɛ, bi rɔ lar naath, kɛ gua̱a̱ny cieŋi, welcome. Gɔlɔŋ, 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 dämandan Tipsy. Kɛ dämandan Ta̱a̱ Dɔr dee nɛr yɛn diaal. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɣöö banɛ studio mɛn banɛ lat. Tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn in dee kɔn ɛ wä. Ciɛ go̱o̱r ɣöö dee te thi̱n, ba dee na karɛ bi jiɛth dɔmɛn mɛ dee te ŋä thi̱n. Ci Kuoth te luaŋ ɣöö, yani, banɛ nyuɔ̱th ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣöö kɔn guamɛ. Yani, ŋän mi ruac te pa̱ny ruac te Tel Aviv. Yani, gua̱a̱r ɔ bi na wee wä nhiam, ɛn wee lar kɛ yɛ ti rɔ bi na tɛ te gɔw rɔ ba lar wi̱c. Kä bɛ tekɛ document dee banɛ lar kɛ ɣöö ŋuan diaal kɛ document cɛ rɛ library. Ɛn kɛ ɣöö ti kɔn in gɔw ni kɛn la pal kä rui̱c. Ma thil kɛ video ni yɛ kɛ ti. Ŋuan ba kulɛ lath kɛ video ni kɛ ɣöö ɛn jɛn bi duɔl kulɛ gɔaa ɣɔr waŋ na muɔlä ba kulɛ bi nyɛ jiɔn nɛy kɔn ti kɛ ti thin thiaŋ nɛy kɛ ti thin pan a jɛ. Ɛn jɛn mɛ kɛn mi gɔaa lɔŋ ɣöö ɛ banɛ tekɛ video ni dee banɛ lath. Ɛnɔ. Nɛ nuɔrɔ diaal diaal lɔ. Tɛ te kä lany tɔ. Kiɛ tɛ ba liŋ kɛn tɔ. Ti kɔn yi ti dee kɛ ner kɛn diaal lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Ti ciötdan kɔn nuɔrɔ diaal. Nɛ yɛ te raar diaal ma nɛ yɛ kɔn ti cäŋ. Nuɔr kɛɛliw. Yɛ guam ti ti thin. Yani dee yɛ ner ciötdan kɔn nuɔr. Wä ciötdan nuɔr. Lenyɛ ka durä darɛw. Ɛnɛ, lɛnyɛ nɛy da̱rɛ wä. Komi na li̱w lo̱n ɔ ciöt nuɔr cɛ li̱w tɛ thi̱n. Naŋ rɛy a dieth gaat ba bi nyɔk kap, ba nyɔk kap nɛy ɔkiɛn. Puɔ̱ny ran tuɔ kä ciöt mɛ thu. Ɛn jɛ, ɛn jɛn dee guiy ɣöö nɛ lath manɛ kä bum. Banɛ identity banɛ kä bi gɔaa. Banɛ mal bi nyɔk jiök generation dee bi lɛ ben tɔ. Ba bi nyɔk kap yɛ mɛ ya guan kɔn di̱t ya kap kɔn kɛn. Ɛn jɛn ɛn bi wä näk kɛ the same system. Ɛnɛ. Ŋäni lɔc tɛ lɔŋ ɣöö cä ben kä live video today kä kɛl yɛ. Ɛnɛ. Ɛnɛ wee wä nhiam. Ɛnɛ dee lɔrɛ. Ɛ luaŋ di loŋ, Mister John, ɛn ɣöö ci rɔ mat kɔn walɛ mɛ. Cɛ mi lat di jɛ, wee rɔ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Yan te diaal tin banɛ kɛ lat kɔn Nuɔri kä Israel ɛn wanɛ, go̱o̱r ni jɛ puc ɛn ɣöö banɛ cɛr ti gɔw banɛ ka̱m raar can banɛ Nuɔri, banɛ ka̱m jɛ. Ɛn wukir mɛ bä ka̱m däman nanɛ tay dɔɔr ko jɛn kuäär in gaŋ, jɛn kuäär in mi rial internet kä. Bä thiec kɛ thiec ni tin ɛn ɣöö ɛŋu mɛ ci tuɔɔk rɛy live stream dan, ɣöö ci jɔw cɛ ben, cɛ ben gɔaa kä mushkila kä internet. Tay dɔɔr biɛ lar nɛy ɛŋu mɛ ci tuɔɔk kä ci rial kä di. Fadhal. Jɛn kun ti lɛ ta piny la ɣɔn den kulɛ rialikä ti ŋuan tin jak kɔn den ibi jɔk rɔ gam. Nɔ, ko jɛn ti ŋuan ti mat ɔ den tin gam ni la ɔ Skype kɛ software ran kua ŋa̱t lɛ lɛl jɛ mi kua stream kɛ jɛ kɛ YouTube kɛ kɛn ti dial tin mani kɛ mani maak ni kun kɛ maak ni ti kɔn te guamɛ. Kɛ ŋa̱t kɛ Microsoft kɛ duŋ ŋa̱t kɛ Windows in na lɛ lät jɛ guamɛ ta panyɛ. You know, jɔw diɛn kɛn dial kɛ la ɔ jɛn ta̱a̱ lät diɛn ta guamɛ. You know, kä ŋot a bä la ɔ nɛ dɔŋ därɛ jiɛk bä ta̱a̱ mɛ te cɛ mɛ lɛl kɔn ta panyɛ la ɔ kuala go̱r ɔ dhɛn dee kɔn ɔn mi gɔaa, you know, mi dɔŋ cɛ ko te ti ŋuan ti la kɛl mɔ lɛl kɛ ba mi jɛn ci duɔr lɛl ɔ nɔ ba kulɛ jäk ɔ nɛ mɛ jɛn ci duɔr jäk. You know, ɛ jɛn ci duɔr yar ni wal nɛ. You know, kiɛ mi tem dɔ̱diɛn mi ŋot ba ci, mi ŋot kɛn rɔ ni rɛl kä ta pany kä ta ran la mi la kɔr ran gam kɛ jɛ. You know, no. And then ba kulɛ nyɔk rɛl kä nyɔk ba min ca lɛl wan ba jɛ kɛ wä ni ci jɛn min jak duɔr kɛ wä ni then ba rɔ gam. You know, no. Plus ba wä ni then bɛ jɛ kɛ Skype ti Skype cɛ jɛ pan dɛ kɛ ni ben kä live pan kɛ cäŋ kɛ yom jimɛ. But ci Skype cɛ jɛ la ca ni suspend la ca kɔn suspend kɛ Skype kɛ tam ɛ pan. You know, ɛlɛ ca kulɛ nyɔk rɛl kä nyɔk ta pany jɛn cɛ kulɛ nyɔk bɛ cɛ gɔaa ta pany. No, no. Ta pany tɛni kɔn lɛ ta pany la ɔ dee kulɛ ɣɔn ta pany. No, no. Dee kɔn go̱r ɔ dee kɔn guic ta guam mi gam rɔɔdɛ kɛ cɛ rɔ gam ta pany. Mi ci kɔn gak dee kɔn kulɛ nyɔk ben nyɔk. Däman danɛ ta̱a̱ dɔɔr ɛn ɣöö ca ben kä ŋa̱t kä internet. Lakin cɛ rialikä tämɛ ci nɛ ben kä live.